ފާދިރީ އަސޭލާ ކިޔާދިން ގޮތުގަ އޭނާ ރާއްޖެއައީ ރައީސް ޔާމީން އޭނާގެ އެހީތެރިކަމަށް އެދިވަޑައިގަތުމުން އިންތިޚާބް ކާމިޔާބުކޮށްދިނުމަށް. The President, His Excellency President Yameen Abdul Gayoom, want me to support last time his presidential election in Maldives. So they have asked me to come down. އަސޭލާ ރާއްޖޭގަ އައިސްހުރީ ނަސަންދުރަ ޕެލަސް ހޮޓަލްގަ. ނަސަންދުރައަކީ އިންތިޚާބްގަ ޕީޕީއެމުން ބޭނުންކުރި މައި ޖަގަހަ. ނަސަންދުރަ ހިންގަމުން ގެންދިޔައީ ޔާމީންގެ ޅިޔަނު. ފާދިރީ ކިޔާދިން ގޮތުގަ ނަސަންދުރާގަ އޭނާ ހުރީ ކޮޓަރި ނަންބަރު 21، 22ގަ. ޔާމީނާ އޭނާޔާ ބާއްވާ ސިއްރު ބައްދަލުވުންތައް ބާއްވަމުން ދިޔައީ އެ ކޮޓަރީގަ. އިތުރު އެއްވެސް މީހަކު އެ ބައްދަލުވުމުގަ ބައިވެރިއެއް ނުކުރޭ. ރައީސް ޔާމީންގެ ކޮންމެ ކަންބޮޑުވުމެއްގެ ހައްލަކަށް ބެއްލެވީ ފާދިރީ އަސޭލާ. ފާދިރީ އަސޭލާ ރާއްޖެ އައިއިރު ލިބިފަވާ މައުލޫމާތުތަކުގެ މައްޗަށް ބަލާއިރު، އޭނާޔަށް ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ މަޝްރަހު ވިސްނިފަ އޮތް ގޮތުން ހީވެފަ އޮތީ، އޭރު ވެރިކަމުގަ ހުންނެވި ޑޮކްޓަރ ވަހީދަކީ އިންތިޚާބްގަ ބޮޑު ވާދަވެރިއެއްގެ ގޮތުގަ ޔާމީނަށް ކުރިމަތިލައްވަން ޖެހިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަރާތެއްކަމަށް. First of all, we had a big problem with the President Waheed, right? So we have find out what are the weak points and how we can get the people to our party, PPM. އެއާއެކު ނަޝީދުގެ ފަހަތުގަ ބޮޑު ކްރައުޑެއް އޮންނަ ކަމަށްވެސް މައުލޫމާތު ލިބިފައި. އަދި މެޖޯރިޓީ އޮތީ ރައީސް ނަޝީދަށް ކަމަށްވެސް އޭނާޔަށް ކިޔާދީފައި. ޤާސިމްއަކީވެސް ބާރުގަދަ ފަރާތެއްކަން އޭނާޔަށް އެނގޭ. އެއާއެކު ޔާމީންގެ ވާދަވެރިން ގޮތުގަ ތިބި މީހުން ފާދިރީ ދިރާސާ ކުރަން ފެށި. އަސޭލާގެ ފުރަތަމަ މަސައްކަތަކަށްވީ ޑޮކްޓަރ ވަހީދު ދުއްވާލުން. I have analyzed all the details in Maldives. But on that time we have realized that President Nasheed has a big crowd, majority in Maldives. So, however, we have removed the President Waheed, right? Also, then we had a big problem with the Qasim Ibrahim. So we have target for the Qasim Ibrahim politically and financially and how we can destroy him. އެއާއެކު ގިނަ ބަޔަކު ޕީޕީއެމްގެ ކޮޅަށް ލެނބުން. އެއާއެކު ސިޔާސީ ގޮތުންނާ މާލީ ގޮތުން ޤާސިމް އިނދަޖައްސާލާ ހަލާކުކޮށްލުން. ދެން އެންމެ ފަހުން ނަޝީދާ ކުރިމަތިލުން. އަސޭލާގެ ބެލުންތަކަށްފަހު އިންތިޚާބްގަ ޑޮކްޓަރ ވަހީދަކީ މާބޮޑަށް ވިސްނަންޖެހޭ ފަރާތެއް ނޫންކަމަށާ، ޔާމީން ވިސްނަވަން ޖެހޭނީ ޤާސިމަށާ ނަޝީދަށް ކަމަށް ފާދިރީ ޔާމީނަށް ދެންނެވި. މިގޮތުން ފާދިރީގެ ރޭވުމަކީ ފަހަރަކު ހަރުފަތަކުން ފަހަރަކު މީހަކު ދުއްވާލުން ކަމަށް އޭނާ ކިޔާދިން. So I said nothing to worry about Waheed. Waheed cannot win. Right? Waheed cannot win. Believe me. We don't want to focus even Waheed. We have to focus only Qasim and President Nasheed. So then the another bigger shot, we should go step by step. First, President Waheed, we ignore it actually. Almost we ignore it, right? So then second step, this is the beliefs, right? My word is, you just imagine how strong my word if I say something, right? So then we target for the Qasim Ibrahim. So we did it, right? We didn't ignore Qasim and we didn't jump to the Nasheed. އަސޭލާއާ ރައީސް ޔާމީން ވަރަށް ދިގު ސިއްރު ބައްދަލުވުންތައް ބާއްވަމުން އަސޭލާގެ ހޯދުންތައް ޔާމީނަށް ދަންނަވަމުން ގެންދޭ. މިގޮތުން އިންތިޚާބްގެ ފަހުބުރަށް ކުޑަތަންވެފަ ވަނިކޮށް، މުހިއްމު މަޝްވަރާތަކެއް އަސޭލާއާ ޔާމީން ބާއްވާ. އެއީ ނަސަންދުރާގަ އަސޭލާ ހުންނަ ކޮޓަރި ތެރޭގަ. ބައްދަލުވުމުގަ ތިބީ ޔާމީނާ އަސޭލާ އެކަނި. AC is okay. AC is not there, it is. AC doesn't bother me. This is a different call. Yeah, no. This call, AC doesn't bother me. This is that when I start talking, I start coughing. The cold itself is not there. What about throat paining? The pain is not there, but difficulty is there. It's kind of. You did not feel anything for change from that date? Maybe better. Yeah. Maybe better. Yeah. But then, if I start talking continuously 5 minutes, I start coughing. Take water, again I can talk. And then that's the kind of thing. ކަންތައްތައް ވަމުން ދާގޮތް ފާދިރީ ރައީސް ޔާމީނަށް ފަހުމް ކޮށްދިނުމުގެ ގޮތުން ގޭމް ފެށުނުއިރު ތިބީ ހަތަރު ކުޅުންތެރިން ކަމަށާ ވަހީދު އޭގެ ތެރެއިން ދުއްވާލައިފަވާ ކަމަށް ދެންނެވި. އަދި ކޮންމެ މީހަކު ވަކިން އޭނާގެ ބެލުންތަކުން ބަލާފަވާ ކަމަށާ ދެވަނަ ބުރުން ގާސިމް ދުއްވާލި ކަމަށް އޭނާ ކިޔައިދޭ. I met some people, right? Qasim is out of the game now, right? Most secret thing I'll tell you. It's not, you don't have any fight with the Qasim now. You have only fight with Anni. Because Anni has given something to Mr. Qasim. He cannot get money now, right? އަސޭލާ ބުނިގޮތުގަ އިންތިޚާބްގެ ފައިނަލް ބުރުގަ ޤާސިމް ޔާމީން ކޮޅަށް އަނބުރާލުމަށް އޭނާ ސީދާ ޤާސިމްއާ ބައްދަލުކުރި. So we were talking and then I said, "Okay, I will go and meet Qasim Ibrahim," right? So same day night, I have met Qasim Ibrahim as well, right? So I have requested him to support PPM, the President Yameen. Actually, you know, he was surprised when I requested. He was asking, he was telling me that, "Asela, I asked President Yameen to come and work as my campaign manager. So you want me to support him?" I said, "No. He will be the next president, so I believe you will support him." So he said, "Okay, we'll see." މިހާރު މިއީ ފައިނަލް މެޗް ކަމަށާ ދެން އޮތީ ނަޝީދަށް ހަދާނެ ގޮތެއް ނިންމުން ކަމަށް ފާދިރީ ޔާމީނަށް ދެންނެވި. Maliya Nasandra, I will be with you in 5 minutes time, okay? 110. Okay. I'll meet you guys, yeah. So, So now their opinion is that they will not win, so see, now our results is there. What we have done first, we had four players in this match. The main Wahid, Qasim, Nasheed, and you, right? From last night after this meeting, I was each and everything I was studied well, right? So, one first round, we removed the president already, Wahid, right? Second round, Qasim also we removed. Now final match, you and Nasheed. There is no doubt. ފާދިރީ ރައީސް ޔާމީނަށް ދެންނެވީ ގާސިމަކީ ދެއަތަށް ކުޅުއްވާ ބޭފުޅެއް ކަމަށާ، ގާސިމް ޔާމީންގެ ވޯޓް އަނބުރާލަފާނެ ކަމަށް ދެކޭ ކަމަށް. So now he is playing for his game. Because that is confirmed already. Yesterday it's already confirmed. 100% confirmed. So he knows that he cannot be in the second place. He know very well now, he cannot win this match. Because now you are in the front line. So what he wants to do is he wants to take votes away from you. Exactly. Votes away from you and, So it is funny. So it is funny because, you know, that time, when I met last time, right? That time, he promised, right? He promised that he won't support for Anni. Right? But yesterday, after we met, right, I realized that he's Yesterday you met Qasim? ގާސިމް ވެސް ސިހުރު ހަދާ މީހަކު ލަންކާއިން ގެނެސްގެން އުޅޭތޯ ޔާމީން ފާދިރީ ގާތު އައްސަވާ. ފާދިރީގެ ޖަވާބަކީ މަޝްހޫރު މީހަކު ލަންކާއިން ގެނެސް ޕެރަޑައިސްގަ ބެހެއްޓި ކަމަށާ އެމީހަކީ އޭނާ ވެސް ދަންނަ މީހެއް ކަމަށް. އެއީ ބައެއް ދިވެހިން އޭނާގެ ގާތަށް ގޮސްއުޅޭ މީހެއް ކަމަށާ އެއީ މޮރޮޓުވާގަ އުޅޭ މީހެއް ކަމަށް ވެސް އޭނާ ކިޔައިދޭ. Why then did Qasim bring this Sri Lankan person? That is I check, right? That is I check. He brought, no? He brought, but I have checked with this guy, one fellow yesterday also. One guy told me before that he is already in Paradise Island. That much effect he cannot do. So anyway, what you're saying is, take Qasim too seriously. Yeah, don't take Qasim too seriously. ފާދިރީ ޔާމީނަށް ދަންނަވަމުން ދިޔައީ ގާސިމްއާ މެދު މާބޮޑަށް ނުވިސްނުމަށާ ފޯކަސް ކުރަން ޖެހޭނީ އަންނިއަށް ކަމަށް. ފާދިރީ ދެންނެވީ އަންނިގެ ކިބައިން ސަލާމަތްވާން ޖެހޭނެ ކަމަށް. އަދި އެކަމަށް ހަދަން ޖެހޭ ގޮތެއް އަވަހަށް ނިންމަން ޖެހޭ ކަމަށް. ފާދިރީ ރައީސް ޔާމީނަށް ދެންނެވީ އޭނާ އަންނިއާ ބައްދަލުވާނެ ގޮތެއް ރާވަމުން ދާ ކަމަށާ އެކަން ކޮންމެވެސް ގޮތަކުން ކުރާނެ ކަމަށް. އަދި އޭނާ ކުރާ ކަމަކުން އަންނިގެ ދުވަސް ދާނެ ކަމަށް. Right? So now I'm getting to meet Anni. Right? Somehow, some way, I will try to meet him. Right? Because last night they confirmed, but I said no. Because without your word, I cannot do anything. Right? So we have to finalize everything. So tell me, there are something. If I do it, he will be finished. އެކަމަކު ކުރާނެ ކަމެއް ނިންމޭނީ ޔާމީން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތެއްގެ މައްޗަށް ބަލާފަ ކަމަށް އޭނާ ކިޔައިދޭ. އެއީ ކޮން ކަމެއްތޯ ޔާމީން އައްސަވާ. އެއީ އަންނިގެ ފުރާނަ ދުއްވާލުން ކަމަށް ވެދާނެ ކަމަށް ޔާމީނަށް ދަންނަވާ. ޔާމީން ވިދާޅުވީ ފުރާނަ ދުއްވާލުން ނޫން ކަމެއް ކުރުމަށް. އެއީ ކޮން ކަމެއްތޯ ޔާމީން އައްސަވާ. In what sense? I cannot guarantee sometime his life also. No, it's like this, right? Because we are playing the role with the devil, right? They sometimes when you slip your leg, it might be, it will break, right? I cannot say no. Only one crack and keep it as it is. You got my point? For you, if you give some order to beat one person for the underworld, somehow might be by mistake also something will goes wrong. އެއީ އަންނިގެ ފުރާނަ ދުއްވާލުން ކަމަށް ވެސް ވެދާނެ ކަމަށް ޔާމީނަށް ދަންނަވާ. ޔާމީން ވިދާޅުވީ ފުރާނަ ދުއްވާލުން ނޫން ކަމެއް ކުރުމަށް. But Asela, human life is so precious. So precious. That is I know. That is I know. But this show, right? This show somehow we have to finalize. Because we are not going to do anything else, right? I will, whatever we have done earlier, right? So, because he was in a different house, right? But now we took him to the trap, right? So in this point, if I activate it, then I don't know what will happen. I cannot tell exactly. Once you activate, you can't take charge. Yes. I cannot tell. Of course, I cannot tell. No, no, no. Keep like, keep do, keep this. No. It's, I cannot guarantee. Because you have to understand that we are not playing with the goat or some. I'm don't like, even I don't eat one fish, piece of fish because of life. I'm still not eating beef. Very good. I'm still not eating beef. So I'm not eating one piece of fish. Right? So of course, human life is for me very important. But this is role, somehow we have to finalize. But try to do anything other than that. ޔާމީން އޯޑަރު ދެއްވައިފިނަމަ ނަޝީދަށް ޖިސްމާނީ އަނިޔާއެއް ދޭނެ ގޭންގް މީހަކު ތައްޔާރަށް ހުރިކަމަށާ ނަމަވެސް އެކަން އެއަށްވުރެ ބޮޑުވެގެން ނުދާނެކަމުގެ ޔަގީންކަން އޭނާޔަށް ނެތްކަމަށް. ޔާމީން ވިދާޅުވީ އެކަމަކު ފުރާނަޔަކީ ވަރަށް އަގުބޮޑު އެއްޗެއްކަމަށް. ފާދިރީ އެއާ ވިއްދާ ބުނެފަނީ އެކަން ގަބޫލުކުރާކަމަށާ އެކަމަކު ހަދާނެ ގޮތެއް އަވަހަށް ނިންމަން ޖެހޭކަމަށް. އަސޭލާގެ ވާހަކައިން ދޭހަވާ ގޮތުގަ ނަޝީދަށް އަނިޔާދިނުމަށް ނުވަތަ ފުރާނަ ދުއްވާލުމަށް ބޭނުންކުރާނެ މީހާ ހުރީ އެކަމަށް ތައްޔާރުކޮށް ގެއެއްގަ ބަހައްޓާފަ. އަދި އޭނާޔަށް އޯޑަރު ދޭ ހިސާބުން ދެން ކަންވާނެ ގޮތެއް ބުނަން ނޭނގޭ ކަމަށް އަސޭލާ ބުނޭ. ޔާމީން ވެސް އެކަމާ އެއްބަސްވެވަޑައިގަންނަވާ. If I activate it, then I don't know what will happen. I cannot tell exactly. Once you activate, you can't take charge. Yes. އެކަން އެކްޓިވޭޓްވާ ހިސާބުން ކޮންޓްރޯލް ގެއްލިދާނެ ކަމަށް ޔާމީން ވެސް ވިދާޅުވޭ. އަސޭލާ ބުނަނީ އޭނާ ވެސް ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ އިންސާނުންގެ ފުރާނަޔަކީ އަގުހުރި އެއްޗެއް ކަމަށާ، ނަމަވެސް މިއީ މާތްކަލާނގެއާ ގުޅޭ ޒާތުގެ ކަމެއް ނޫން ކަމަށް އޭނާ ވެސް ގަބޫލުކުރާ ކަމަށް. Somehow we have to finalize. ނަމަވެސް މިކަމުގަ ގޮތެއް އަވަހަށް ނިންމަން ޖެހޭނެ ކަމަށް ތަކުރާރުކޮށް ޔާމީނަށް އަސޭލާ ދަންނަވާ. އެއާއެކު ޔާމީން ވިދާޅުވަނީ މަރާލުން ނޫން ކަމެއް ކުރުމަށް. ޔާމީން އެދިވަޑައިގަތީ އަންނި މޮޔައެއްކަން ހެދުމަށް. Try to do anything other than that. like he could go temporarily crazy or something like that. ދުވަސްކޮޅަކަށް މޮޔަކޮށްލުން ކަހަލަ ކަމެއް ކުރެވިދާނެ ކަމަށް ޔާމީން ވިދާޅުވޭ. ވޯޓް ހޯދުމަށާ ތާއީދު އިތުރުކުރުމަށް ފައިސާ ކުޅެފަވާ ދައުރު ޔާމީންއާ އަސޭލާގެ ވާހަކަތަކުން ސާފުވޭ. So they want to start this campaign. The two persons who came with Nasheed, yeah, they are very sincere people. They have already been working with us. They have already been working with us. So they said they are going to form a big group. So I said, what I will do is, what I can do is, they meet young people over coffee. Yeah. So I said, coffee money I will raise for them. Yeah. But not huge, huge amounts, but for coffee every day, for coffee, I said I will give them maybe every day $1,000 or something like that, so they can have coffee. Yes. Yeah, because, you know, they are for coffee, that should be enough. Yeah. Yes. Yeah, I will arrange that. Yeah. So why don't you do like this? If you give some package, so they don't ask each and every time. Right? You know what I realize? Because, you know, we are spending money here, unnecessary things. The people, they don't want. See, you told this Ibrahim on that day, "Okay, I'll give the money, you go do the campaign." I said, "No. I want to know it's practically whether they work or not. First, we have to put them to a media, then we can confirm. Okay, they are working for us. Now we don't have any doubt." That's what, because, you know, what I realize, there are people, so many people, right? They take money, they don't work. They don't work, yes. Right? This is big issue because we are losing money and we are, I don't know, sometimes they take money from you and they are supporting to Anni. I have money. Yeah. Right? This is his way. But he is supporting for Anni this time. Because of Musa. 3A Musa. And 3A Musa told already he has given some money to your party also. I don't know. ޔާމީންގެ ވާހަކަފުޅުން އެނގޭ ގޮތުގަ އެމްޑީޕީގެ އެތެރޭގެ ބައެއް މީހުން ޔާމީންއާ ގުޅިގެން މަސައްކަތް ކުރިކަން ވެސް ދޭހަވޭ. މިގޮތުން އިބްރާހިމް ކިޔާ މީހަކާ އައްޔަގެ ވާހަކަ ޔާމީން ފާހަގަކުރައްވާ. އައްޔައަކީ އެމްޑީޕީގެ ވަރަށް ވަރުގަދަ މީހެއް ކަމަށާ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް އެމްޑީޕީގެ އެތެރޭގެ ވާހަކަތައް ޔާމީންއަށް އައްޔަ ކިޔާދޭ ކަމަށް ޔާމީން ވިދާޅުވި. For me, from the meeting with Ibrahim and Ayya, I was very comfortable with Ayya, with Ibrahim. Yeah. Yeah. But Ayya, Ayya is a very strong person with MDP. Yeah. Right? Because he cannot reject my word. That is the reason he is supporting. Right? Every day I'm asking what is your progress, when I was there also I'm asking. They are updating me. Right? But anyway, now Ayya also in the track. Right? When I brought up, every time I bring up with them, even on telephone call, if you are so with these people, why you support on Anni? And there they don't have an answer. Yeah. So every time I do it, all the time I do it. Because Ibrahim writes SMS to me all the time. And I also respond very quickly. So I was very comfortable after the discussion. No, they called me, right? They asked, Asela, "Look here, you have given 10,000 something for this one." This, yeah, prior to Asela, see this and that, they said like this. Because that is the reason actually I asked, I told Sharif also, I cannot tell to you, I told to Manik also, right? Manik, he said, talk to you directly, right? ރައްޔިތުންގެ މެދުގަ އިންތިހާޔަށް މަގްބޫލް ބޭފުޅަކާ ފައިސާޔާ ނުފޫޒުގެ ގޮތުން ވަރުގަދަ ޤާސިމް ބަލިކުރެއްވުމަށްފަހު، ރައްޔިތުންގެ ތާއީދު ކުޑަ ޔާމީން ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންނެވީ ފާދިރީ އަސޭލާގެ ބާރުގަދަ ސިހުރުގެ ނަތީޖާއެއް ގޮތުން ކަމަށް އަސޭލާ ބުނި. It's a very simple, right? Very simple, and you have the all the evidence. Evidence means you can see. Can you believe that with the 26% person, right, become a president, right? Other thing is, 47% person, he need just 4% to win the election. So with my all experience, I use everything, right? Politically and spiritually and everything like practically. Yeah, it's kind of, you know, it's called in very famous in Maldives, it's a black magic. Yeah, actually, I do my private temple. It's more than 10 years here, right? So we call it in yantram, it's mantra, right, for the history, the very old, powerful, very powerful mantra I have studied and އެ ވާހަކަ އަސޭލާ ކިޔާދީފަވަނީ ވަރަށް ޔަގީންކަމާއެކު. އަސޭލާ ބުނީ އެންމެ 26%ގެ މީހަކަށް އިންތިޚާބުގެ ފަހުބުރުން ކާމިޔާބު ލިބުން އެއީ އޭނާގެ ބާރުގަދަކަން ދޭހަކޮށްދޭ ކަމެއް ކަމަށް. ރައީސް ޔާމީން ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތީ ސިހުރު ހާހޫރާގެ އެހީގަ ސިޔާސީ ވާދަވެރިން ނެތިކޮށްލެވުމަށްފަހުގާކަމަށް ފާދިރީ އަސޭލާ ހެކިދޭއިރު، ވެރިކަމަށް ވަޑައިންނެވި ފަހުން ރައީސް ޔާމީނަށް ކުރިމަތިވެ ވަޑައިންނެވި ކޮންމެ ބޮޑުކަމެއްގަ އެކަމެއްގެ ހައްލު ހޯއްދަވަމުން ގެންދެވީ އަސޭލާގެ ފަރާތުންކަން ފާހަގަކުރެވޭ. I have brought from the Israel to President Intelligence Units and President Security Systems in Maldives. އަސޭލާއަކީ ޔާމީނަށް ބަސް ދެންނެވޭ ހިސާބުގަ ވަރަށް ގާތުގަ ހުރި ފަރާތެއްކަން ފާހަގަވެގެންދޭ. މިގޮތުން ރައީސް މައުމޫނާ ޤާސިމްގެ ކިބައިން ސަލާމަތްވާން ބޭނުންފުޅުކަމަށް އަސޭލާ ޔާމީން ދެންނެވި. So on that time he said, "Asela, I have big problem. This Qasim is a big headache for me," and like this. So, and Maumoon. Then, but on that time he didn't give, like, you know, hard, you know, like a hard talk. No, he just said simply, like this problem he has. I said, "No worries, we will see now. Still, this is a starting point. We will see how it will go for the future." Then, after 2-3 months, he called me again, right? Then he said, "Asela, now I cannot do anything. This two, three people, they never listen to me." Who? His brother Maumoon Abdul Gayoom. Just, I want to keep him. Now he done lot of things. Okay, now everything is finished. Just let him to take a rest, right? I said, "No, now it's too early to do anything for, because you need him." Yes. Because he is the most experienced person and still you didn't come to the point, right? You need Maumoon Abdul Gayoom support. ޤާސިމްއަކީ ބޮޑު ބޮލުގެ ރިހުމެއްކަމަށް އަސޭލާ ގާތު ޔާމީން ވިދާޅުވޭ. މައުމޫނުވެސް ދުރުކުރައްވަން ބޭނުންފުޅުވާކަމަށް ޔާމީން އަސޭލާ ގާތުގަ ވިދާޅުވޭ. ފިނިފެންމާ ލޯންޗުގަ އެއްޗެއް ގޮއްވާލި ހާދިސާޔާ ގުޅިގެންވެސް އޭގެ އަޑީގަ ތިބީ ކޮންބައެއްތޯ ބަލާދިނުމަށް ފާދިރީގެ ގާތުން ރައީސް ޔާމީން އެދިވަޑައިގަތް. Like, we'll go for the Adib case, right? Still, did he prove that he did this? No, he cannot prove. Before arresting him, Vice President, I have write SMS to, because President Yameen want me to find out who did this, right? Very clearly, I told him, this is not done by Adib. މިހިސާބަށް ކަންކަން ދިއުމުން އަސޭލާ ބުނީ، އަމިއްލަ ބޭބޭފުޅަށާ އިންތިޚާބުގަ އެންމެ ބުރަކޮށް މަސައްކަތްކޮށް، ކަންކަން ކޮށްދިން މީހުންނަށް އަނިޔާވެރި ވަޑައިންނަމުންދާއިރު، އޭނާޔާ މެދުވެސް ހަމަ އެމޭރުމުން ކަންކަން ކޮށްފާނެ ކަމަށް ގަބޫލު ކުރެވުނު ކަމަށް. އެއާއެކު އެއީ ކޮންކަހަލަ ވެރިއެއްތޯ އޭނާ ސުވާލު އުފައްދާ. What kind of person President Yameen? Yeah, even his brother, even his friends who support, right? Even like, okay, we'll leave this all, and I never thought he will do to me also. Oh, yeah. Right? So then on that time, I realized if he can do something to his brother, he will do definitely to us also very soon. So this is the reason I have kept all my evidence with me. If I can decide his, if I can make him as a president, I can see my future also, of course. ވެރިކަމަށް 2 އަހަރު ފުރުނުއިރު، ސިޔާސީ އެތައް ލީޑަރުންނެއް ޖަލަށްލާ ބަންދު ކުރުމުން އެކަމާ ހިތްހަމަނުޖެހިގެން އަސޭލާ ޔާމީނަށް ވަރުގަދަ މެސެޖެއް ފޮނުވި. And we'll go for the Jamil, VP. Jamil, what happened to him? Nasim, what happened to him? All the leaders, I will show you. I wrote him, "See, now you become a president, now almost 2 years finish. How many leaders you put to the jail? So where is the fault? If you are a real leader, you should not do like that." އަސޭލާ ކޮޅުނބުގަ ހުންނަ ރާއްޖޭގެ އެމްބަސީގަ އޭނާ އަދާކުރަމުންދިޔަ މަޤާމުން އިސްތިއުފާދިނީ އޭނާ ބުނާގޮތުން ހުސްވި އަހަރުގެ ޑިސެމްބަރު މަހު. ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާކަމުގެ މަޤާމަށް ރައީސް ޔާމީން ޢަބްދުލް ޤައްޔޫމަށް އަރާވަޑައިގަތުމަށް ގިނަގުނަ ކިޔެވެލި މެތުރުމާ ސިހުރު ފަންޑިތައިގެ ހަމަލާތަކުން ވާދަވެރިންގެ ދުވަސް ދުއްވާލަދިން ކަހީނު އަދި ސިހުރުވެރިޔާ ޝްރީލަންކާގެ އަސޭލާ ވިކްރަމަސިންހަޔާ ރައީސް ޔާމީންގެ ގުޅުން ގޯސްވެގެން ދިޔައީ ބެލެވޭ ގޮތުގަ ފައިސާގެ މައްސަލައެއްގަ. އެކަން ދޭހަވަނީ އަސޭލާޔާ ރައީސް ޔާމީނާ ދެމެދު ބަދަލުކުރެވިފައިވާ އެސްއެމްއެސްތަކުން. ސިހުރު ހާހޫރާގެ ކިޔެވެލި މަތުރާގެ ބާރުގަދަ ސިހުރު ފަދަ ވަސީލަތްތައް ރައީސް ޔާމީން ބޭނުންކުރެއްވިކަން އަސޭލާގެ ވާހަކަތަކުން ހާމަކޮށްދިނުމަށްފަހު، އޭނާގެ ވާހަކަ ނިންމާލަމުން ބުނެފަވަނީ، ރައީސް ޔާމީނަކީ ވަރަށް ހަސީލެއް ނުބައި ބޭފުޅެއްކަމަށް އޭނާޔަށް ގަބޫލުކުރެވިއްޖެކަމަށާ، ކޮންމެ މީހެއްގެ ބޭނުން ހިފުމަށްފަހު ނަގާ އެއްލާލުމަކީ ރައީސް ޔާމީންގެ ސިފައެއްކަމަށް. އަސޭލާ ބުނީ އޭނާގެ މެތުރުންތަކާ ސިހުރުތައް ހެދިފަ އެވަނީ ވަރަށް ބޮޑު އޮޅުވާލުންތަކެއްގެ ސަބަބުން ކަމަށާ، އަދި އޭނާޔަށް ހެދުނު ގޯސް ގަބޫލުކުރާ ކަމަށާ، އެކަމަށް ދިވެހި އެންމެހާ ރައްޔިތުންގެ ކިބައިން މަޢާފަށް އެދޭ ކަމަށް. I'm really very sorry and because all the Maldivians, I would like to say sorry actually, because I choose the wrong person.